Sicuramente ci sarà perché noi non parla. Staremmo insieme. Iamme, forza. E chisto mumento. A papà nun 'o riesco manco a guardà 'nfaccia. Che ce pozzo fa? Figlia mia. Figlia mia, vabbè. Facimmo comme vuò tu. Però, però meglio telefonà. Accussì chillo si tranquillizza. Così sta con così cchiù Damme, damme 'o telefono. Così che si tranquillizza. E mo asciuto che si E non chiama.